Bonjour à tous. Mo espere zot tou bien, zot tou korek, ki zot safe. Zordi, sa fer mwa plezir mo pe retrouv zot e nou pou travay lor enn sapit inportan dan zot syllabus ki apel Geometric Construction. Ladan, zot pou gagn lokazion dekouver kouma nou fer pou bisect a line, bisect an angle, construct a 90 degree angle, also a 60 degree angle, how to construct an isosceles triangle, an equilateral triangle, e finalman, a square. Kan mo pe koz geometric construction, nou pou servi esansielman konpa, lareg e kreyon, san protrakter. Ok, nou koumanse. Dabor, nou pou koumans par bisect a line. Nou pou pran enn lalinn de 70 milimet kom exanp. Answit, nou pou bisect an angle de 80 degre. Trwaziem konstriksion ki nou pou fer, se construct an equilateral triangle. Answit, nou pou construct an isosceles triangle. Answit, nou pou konstrir enn lang de 60 degre. Siziem, nou pou fer enn lang de 90 degre. E finalman, nou pou terminn avek konstriksion enn square. Isi, mo ena enn lalinn 70 milimet longer. Mo pou bizin diviz sa lalinn la an de parti egal avek konpa. Premie etap mo konstriksion, mo pran mo konpa, mo met mo pwint konpa lor koumansman lalinn e mo ouver mo konpa plis ki 35 milimet, setadir plis ki lamwatie longer lalinn la, mo kapav pran li 40 milimet. Answit, mo fer enn ark lao lalinn la e enn deziem ark anba mo straight line. Answit, mo vir mo konpa, pwint konpa lor finision lalinn, mo koup premie ark ki mo'nn fer la e mo koup deziem ark ki mo'nn fer anba lalinn la. Kot mo de ark intersect, mo gagn de pwin. Seki mo ena pou fer, mo pran mo lareg e mo zwenn sa de pwin la atraver enn straight line. Pou zot linformasion, sa straight line la, nou apel sa enn bisector. E li pou diviz mo premie lalinn an de parti egal. Biensir, si zot anvi verifie, zot kapav pran lareg e zot trouve ki premie parti la pou donn zot 35 milimet e deziem parti la osi pou donn zot 35 milimet. Pou mo deziem konstriksion, mo pou diviz enn lang de 80 degre an de parti egal. Mo kapav servi mem teknik pou ninport ki lang. Isi osi, mo pou bizin enn konpa. Mo met mo pwint konpa lor kot sa de straight line la zwenn, kot li form mo lang, e mo strike an arc ki pou koup toulede straight line. Mo pou gagn pwin B e pwin C. Mintnan, mo met mo konpa lor pwin B. Mo ouver mo konpa inpe pli gran pou mo fer enn ark alinteryer de angle la. Mo bouz mo konpa lor pwin C pou mo koup sa dernie ark ki mo'nn fer la. Toulede ark pou intersect, mo pou gagn pwin D. E mintnan, seki mo fer, mo pran lareg, mo zwenn pwin A avek pwin D. Sa lalinn ki mo'nn fer la, li pou diviz sa lang de 80 degre la an de parti egal. E biensir, mo kapav verifie li avek mo protrakter. Zot pou trouve ki isi, li pou form enn lang de 10, 20, 30, 40 degre exak. Vwala kouma nou fer pou diviz ninport ki lang an de parti egal. Mintnan, nou pou desinn enn isosceles triangle. Mo premie etap se desinn premie side de mo isosceles triangle. Isi, mo'nn pran enn longer de 7 santimet, setadir 70 milimet. Li bon ki zot kone enn isosceles triangle, li ena two equal sides. Vwala, premie side la, sete 70 milimet, e mo de lot side ki reste la, li pou enn longer de 60 milimet. Seki mo pe fer, mo servi lareg pou mo mezir 60, answit mo met pwint konpa lor komansman lalinn, mo fer enn ark above the line, biensir. Answit, mo deplas mo konpa, pwint konpa lor finision lalinn e mo koup premie ark ki mo'nn fer la. Kot sa de ark la intersect, zwenn, mo gagn pwin C, e mintnan, mo ena zis pou pran lareg, mo zwenn pwin A avek pwin C, e pwin B avek pwin C. Vwala. Mo isosceles triangle inn fini forme, e kouma zot trouve, li tre fasil. Katriem konstriksion, se enn equilateral triangle. Enn equilateral triangle, tou le trwa side equal, mem longer. Mo premie side, se 70 milimet. Alor, mo pran lareg, mo desinn enn straight line de 70 milimet. Answit, mo servi mo konpa, pwint konpa lor komansman lalinn e kreyon lor finision lalinn, setadir pou mo gagn longer de sa lalinn la. Answit, mo fer enn ark zis lao lalinn la. Mo vir mo konpa, pwint konpa lor finision lalinn pou mo fer mo deziem ark. E biensir, kot toulede ark intersect, mo gagn pwin C, e mo res zis pou zwenn pwin A a pwin C. E finalman, pwin B a pwin C, atraver enn straight line. E vwala, metod tre sinp, tre fasil pou mo fer enn equilateral triangle avek konpa e lareg. Pou mo fer enn lang de 60 degre, se enn de bann konstriksion pli fasil ki ena. Dabor, mo fer enn straight line, ninport ki longer. Answit, mo servi mo konpa, mo ouver li ninport ki width, e mo fer enn ark ki pou koup sa straight line ki mo'nn fer an premie la. Kot li koup straight line la, mo gagn pwin B, e mo met mo pwint konpa lor pwin B pou mo koup sa premie ark ki mo'nn fer la. Mintnan, mo gagn pwin C. Mintnan, seki mo res pou fer, mo ena zis pou servi mo lareg, mo zwenn pwin A avek pwin C atraver enn straight line, e zot pou trouve ki sa lang ki li fer la, otomatikman li pou donn mwa enn lang de 60 degre. Zot kapav servi protrakter pou verifie, e kouma zot pe trouve isi, 10, 20, 30, 40, 50 e pil lor 60 degre. Nou prosenn konstriksion, se enn lang de 90 degre. Li plizoumwin similer avek sa konstriksion ki nou fek fer presedaman la, 60 degre, me avek enn ti modifikasion. Bon, nou prosed parey. Nou koumans par desinn enn straight line. Nou kapav apel li AB. Answit, touzour avek konpa, Pe inport, mo kapav ouver li ninport ki width mo anvi, ninport ki radius. E mo fer enn arc ki pou koup mo straight line. Vwala. Prosin etap, mo met mo pwin konpa kot mo arc inn koup mo straight line, mo fer enn deziem arc. Answit, mo prosed parey. Mo gard mo radius parey e mo fer enn lot arc. Mintnan, enn ti matematik, mo gagn 60 e 60 ki fer 120 degre. Mintnan, mwa, mo pe bizin zis 90 degre. Alor, seki mo pou fer, sa dernie 60 degre ki mo fer la, mo pou bisect li, afin ki mo pran zis 30 ladan. Koumsa, 60 e 30 pou fer mwa 90. Vwala, kot mo de arc inn intersect lao, mo ena zis pou pran lareg, mo pran koumansman premie lalinn mo ti fer la, e mo zwenn li avek sa dernie pwin ki mo'nn gagne la. Otomatikman, li pou form enn lang de 90 degre. E biensir, nou kapav servi protrakter pou verifie si efektivman li korek. Nou'nn ariv a nou dernie konstriksion, setadir enn square. Kouma zot kone, dan enn square, nou ena four sides equal. Alor, enn de so bann side, mo'nn swazir pou fer li 80 milimet. Vwala, seki mo'nn fer, mo'nn desinn enn de so bann kote, 80 milimet. E mintnan, mo pou prosed parey kouma mo ti fer pou konstriksion de 90 degre. Konstriksion la, li pou exakteman parey. Premie parti la, biensir. Vwala, seki mo fer, mo fer enn arc ki vinn koup mo straight line ki mo'nn fer zis avan. Answit, kot mo arc koup mo straight line, mo plas mo konpa la, mo fer enn premie arc, answit mo deplas mo konpa pou mo fer enn deziem arc. E mintnan, mo pou bisect sa de pwin la, pou mo gagn mo lalinn ki pou reprezant 90 degre. Exakteman parey kouma konstriksion ki nou fek fer zis avan. E kouma zot trouve, vi ki tou le kat kote parey, mem longer, isi osi mo pou fer li 80 milimet. Vwala. Mo'nn fini gagn de side de mo square. Mintnan mo res de dernie side pou fer. Seki mo fer isi, mo pe pran mo konpa, mo pe mezir enn de sa de side la. Olie mo servi lareg pou mezir 80 milimet, parski mo'nn deza fini desinn li lor mo paz, mo pran mezir la direkteman lor lalinn la. Answit, mo plas mo konpa, pwint konpa lor finision lalinn pou mo fer enn arc. Mo fer mem zafer pou sa deziem lalinn la. Mo plas mo konpa lor finision lalinn la pou mo fer enn deziem arc. Zot pou trouve ki sa de arc la, zot intersect e li form pwin D. Mintnan, mo pe zwenn pwin D avek pwin C e mo zwenn pwin B avek pwin D. Vwala, kouma zot trouve, konstriksion mo square inn termine. E biensir, toultan gard enn bon labitid, tcheke si tou korek, verifie si tou korek. Mo pou koumans par verifie mo bann side. Mo pran lareg, mo mezire, kouma zot trouve, li fer exakteman 80 milimet, e sa side la osi, li fer exakteman enn longer de 80 milimet. Mintnan, seki mo pou fer, mo pou al verifie so bann interior angle. Eski tou interior angle fer 90 degre? Mo servi protrakter, e kouma zot pe trouve lor desen la, lor zimaz la, li fer exakteman enn lang de 90 degre. Setadir mo kapav dedwir ki mo konstriksion li korek. Nou finn ariv alafin de nou video. Mo espere zot inn kontan li. E mwa, mo'nn pran enn gran plezir pou prepar li pou zot. E mo ti anvi dir zot ki sak semenn, zot pou gagn enn nouvo video dan lakel mo pou koriz devwar ki mo'nn donn zot. E answit, mo pou redonn zot bann nouvo explikasion pou prosin devwar ki mo pou donn zot. Mo swet zot tou enn tre bon wikenn. Take care, stay safe, fer sa devwar ki mo'nn donn zot la. Mo kont lor zot kolaborasion, parski zot pou gagn pwin pou sa, bann pwin la pou akimile, li pou konte pli tar. E an pasan, zot ena ziska lindi, le 22 novam, ziska midi, pou zot soumet zot travay atraver WhatsApp, lor mo nimero personel, 59 31 45 39. Si zot ena ninport ki kestion, ninport ki zafer zot anvi demann mwa, pa ezite, mo la mem pou ed zot. E linportans, pourvi travay la pe fer, travay la pe kontigne, malgre sa moman difisil la. À bientôt.